Bon tardi, bon nochi, bon dia. E momento ku bo ta tene podcast aki, welcome bia mas na Soppy Mix. Awe ta e 28 show kaba, no? 28 show kaba nos ta pasa. Hopi contento ku bia mas por ta ku nos. Danki pa semper ta ku nos. Prome ku nos kuminsá, nos kier agradesí tur nos patrosinadornan ku ta Brown Therapy. Kòrda ku si bo tin problema di nek, bo ta sinti bo mareá, bo tin dolor di èlboog, bo ta un deportista ku mester un massage, bo ta bai na Brown Therapy. Brown Therapy ta naba e sports massage. Nan ta hasta naba un running analysis, no? Dus si bo tin problema ku korementu, anto bo ta un jogger, bai eskená, nan ta wak kon bo ta kore, nan ta dus fix bo korementu pa asina bo no tin problema despues ku kore. Esei ta na Manual Therapy Brown. Nan number ta 561 90 79. Aki nan mes den La Sallestraat. Tambe nos kier agradeci Seitar, Seitar cu ta patrocina nos y cu nan plannan Hybert. Danki na Seitar tambe un biaha mas. Tambe cu ora cu Seitar tin nan app no di Pay.away. Anto Pay.away bo ta bestel bo Subway. Subway tambe ta parti di nos. Dus bo ta bai riba Pay.away, download e app aki, bo por bestel un sop. Nan tin nan pannan di kada dia, djes no benta kaba. Bo tin bo platters, bo tin salada, bo tin bo sopi, hopi kos na sopi. Shete lokalidat rond Aruba, dus bishita bo sopi mas serka. I pa esnan ku ta tune in awe, si bo like en share e live show awe, na final di e episodio aki nos ta bai kompartí, nos ta bai duna un ganadó un felis, un platter, un platter di Subway. Dus like, share e live feed aki, anto bo tin chance na final di gana un platter ku bo por kompartí ku bo bo amigonan, bo koleganan. Dus like en share. E otro tambe ta nos kier agradeci Driftwood ku Redfish. Kòrda ku na Driftwood pa 35 florin bo tin full un menu kaba no. Esei ta e temporada di Cuaresma. Bo tin pa 35 florin bo tin un entree, bo tin un main course y bo tin un dessert. Dus pa 35 florin kaba bo ta bon geset na Driftwood. Y na Redfish pa 25 florin tambe bo ta bon geset. Bo tin full bo, bo tin bo Entree y bo main course, dus pa boso sa. Prome ku tur kos, na mi banda rechts mi tin Dòkter Roberto. Kon bai dòkter? Bon, danki. Welkom na Sap, na Sapi Mix. Un tiki mas serka dje mic, ya nos ta, nos ta tende bo bon. Ok, bon. Y dilanti mi mi tin Dòkter Wilmar Salazar. Mi ta kere tur hende konosé Dòkter Salazar kaba, o si? Sí, sí. Hopi hopi danki pa nos semper ta un honor pa tin nos guestnan. Semper mi ta mane amazed di tur hende ku ta reacciona riba nos riba e show. Dus hopi hopi danki pa a join nos. Mi sa ku e siman aki ta un siman hopi druk pa dokter. So moa dokter bai yen kaminda, yen entrevista. Paso ya e vakuna yega Aruba. Tur hende ta mane tin pro, ko, yen yen ko going on. Seguro. Ban kuminsá promé. Covid. Covid a bin aña pasá mart Aruba, right? Kiko ta Covid mes? Pasobra mi a sinta les awe ta un parti di SARS ku kiko. Kiko ta Covid mes? Sí. Covid ta ta un famia di un virus ku ta yama coronavirus. Aha. I dentro di dje e espesie di Covid a bin serka dje. E coronavirus ta un familia hopi grandi, hopi amplio. E ta afecta parhanan, e ta afecta animalnan y tin un parti chikito cu ta afecta humano. Y e parti humano ta loke nos ta yama comunmente e verkoop. Grip comun y coriente cu ta solamente afecta e parte superior di nos sistema respiratorio, nanishi y garganta. Aynan, ora ora nos ta mucha semper nos ta padece di nanishi ta core nistrmento y cada dia ta bin uno nuevo, casi nunca e ta bay y despues cu nos ta gana un edad un tiki mas halto pues e conan ta disparce. Esey ta e coronavirus, tambe tin otro otro virus cu ta yama rinovirus. Entre tur dos ta causa e mayoria di verkoop di e grip comun y coriente. Pero e virus aki e Ta un virus cu ta biba den parha y animal, ta e coronavirus 19, no? Nan ta yam'el SARS-CoV 2, pasobra ta un severe acute respiratory virus. Ku e promé tabata e SARS ku a bin na e aña 5 o 10 aña pasá i awor aki a bin un di dos. Ta totalmente diferente. Ta dos subespesie di e mesun género, ban yam'el asina. Anto kiko a pasa ku normalmente e virus aki ta espesie espesífiko. Sa kier men ku si un animal tine, esei solamente ta di un animal. Si ta un parha, solamente ta un parha. I si ta un humano, solamente ta un humano. Pero kiko ta pasa dor di e kontakto kontinuo entre animalnan i humano, e virus lo por kambia su estruktura, nos ta yam'el mutashon, kambio den dje, i e por duna un jump, e lo por salta di un espesie a otro. Anto, ora ta pasa di un espesie a otro, por ehemplo, den e parti di animal ku a pasa pa humano, e humano no tin un responde efectivo contra dje y e ta causa mas daño, mas daño. Y a medida cu e ta pasa di un humano pa otro, e ta adapta na e humano aki y e ta bira mas contagioso y mas peligroso manera nos a wak durante tur e tempo cu a cuminsa e pandemia, cu a cuminsa na december y cu despues el a plama rond di mundo di un forma vertiginoso, hopi grandi mes. Cu awor aki nos tin un problema na tur e paisnan, incluyendo Aruba, y cu no solamente ta di salud, e ta afecta mundialmente nos economia, e ta afecta socialmente tur e structura cu a cambia, nos mester biba cu miedo y cu temor, pasobra bo no sa ki dia e por haya e virus aki, y no solamente esey, sino cu no ta un virus clasicamente respiratorio, esey ta su principal target, principal blanco di dje, pero e por afecta bo riñon, bo corazon, bo cerebro, bo tripa, bo cuero cu diferente tipo de malesa. E manifestacion clinica no solamente ta respiratorio, tosamento, keintura, dificultad pa hala rosea, no, también tin otro condicionnan cu también ta afecta y cu ta complica e cuadro clinico di un persona cu lo por yega te hasta morto. Oh, esnan ku tin e corona mes, no? Mene, so la kuminsá na Wuhan, nan ta supone ku la kuminsá na Wuhan. Pero e lugar ku ta eksistí hopi aña kaba ku hende ta, kon e kon lihé e proseso ei ta bai ku ta bula di un animal pa un hende? E lo por dura hopi tempu. Akorda no, e paisnan asiátiko tin un karakterístika importante, un área mas klimatológiko na unda tin temporada di yobidanan asina forte ku ta dura hopi lunanan i nan ta prinsipalmente agrikultor i kria di bestia. Anto, kiko nan ta hasi ora ta kai yobida ku lo por tin inundacionnan? Nan tin un kontakto estrecho ku e animalnan aki, sea parhanan o sea animal, ya. I esei lo por trese un kontakto pa lo kual un virus di un animal lo por adaptá. Por salta e especie y lo por keda adapta cune. Y esey ta pasa cu influenza. Corda, no? E H1N1, e swine flu, a bin aparentemente di animal cu a salta especie, ya? Y cu despues el a plama riba dje. Anto, e mesun cos ta pasa cu e virus aki. Y Wuhan, nan a bisa cu ta den e market, nan ta un lugar mas tanto di pisca, benta di pisca y marisconan, pero tambien nan tabata trece animalnan exotico cu ta bin di selvanan di e paisnan aki cu nan ta gusta come, biba cune, etcetera, etcetera. Y por ta cu e animal aki tambien a hunga un papel di transmision efectivo di contagio pa e por adapta mas na e humano di un forma mas lihe. Anto e problematico ta despues cu solamente nan a pone atencion pa esnan cu tin tabata tin casonan grave, neumonia grave, pero nan a lubida esnan cu tabata tin leve o algun cu tabata sintomatico. Y corda, corda no, e poblacion di di Asia ta super pobla. Ya, tur hende cu ta transporta via tren, avion, etcetera, a facilita aun mas e contagio y a permiti pues cu e virus ta mezcla cu otro virusnan, coronavirus humano, y e lo por adkiri cierta caracteristicanan pa keda mas contagioso y lo por ta mas virulento riba esey. Anto di Asia el a salta pa Europa, di Europa pa Merca, di Sí, Merca. Awendia ku pasobra tin avion ku ora ta bai asina lihé. Totalmente, totalmente. Bo no por stop pasobra e virus no ta reconoce asina facil. Pasobra si tabata un virus manera e SARS uno ku tabata afecta especificamente e area respiratorio, pulmon, y ta duna un. neumonía, un pulmonitis, ban llam'é asina, pues bo por identifiká mesora. E virus aki no. E virus aki lo por duna un síntoma leve, un síntoma moderá o por pasa asintomátiko. Kon bo ta rekonosé e parti aki? I esei ta permití ku si e persona tin e periodo ei di asintomátiko, mi ta yam'el e presintomátiko, anto e ta bai na kualkier lugá, e ta kombersá, papia, grita, nister, tosa i e kontagio lo bai bira mas grandi den áreanan ku ta será. Anto ta Hopi difícil de berdad, si nos no ta tuma tur e medidanan awor aki cu nos ta tumando, cu ta mon mask, distanciamiento social, lavamento di man etc. E virus lo ta crece hopi mas lihé. Pero tin hende cu no ta haci e parti aki y ta crea un situacion mucho Sí, mas hopi hende que no, peligroso. no ta tuma na serio tambe, No, no? No ta no. no tuma na serio. Oso, un, un pregunta. Mi ta acorda ora, ora el a sali mes, ora cu e COVID a bin, Ja. bueno, bo sa, social media, hopi dia ta pasa yen cos, bo ta wak yen cos riba social media. Opeens nan ta pasa video, bo ta wak hendenan ta cana den caya, gewoon cana, bap, cay. Sí, señor. Así. Anto bo ta mane, holo, Kico a pasa? ta kico esey ta? Anto, nunca esey no, bin kinan, kico, Ja. ki, kico esey ta? Mane, No, acorda, no, mientras mas hende, mas poblacion ta wordo infecta, bo por tin efectonan aki. Esey ta yamele loke nos ta bisa un trombosis. Trombosis pulmonar, un trombosis inclusive celebral, lo por tin e problematica, infarto di cardiaco, agua persona cu ta bon bon, ora e ta cana manera bo ta bisa, pak, e ta cay. Ya, e ta e la haya un trombosis o un infarto door di e virus mes. Ya, pero no ta tur, claro, pues menos mal, no, pasobra si no, casi nos no tin poblacion di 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 hende. di hendenan. Aha. Anto si e ta eventual, no ta algo comun, ban yam'el asina, pero si por, meskos. Bo sa ku tur hende ta kere ku e virus solamente ta afecta hende di ta halto, hende ku cierta condicionnan, hende ku ta sinti algun problemanan, y no e hendenan ku ta jong o e hendenan ku ta aparentemente sano y ku ta deportista. Pues tin casonan na unda e virus cu ta causa un malesa leve den hende hoben ta causa secuelanan. Y bo sa cual ta e secuela? Lo por ta problema cardiaco, por ehemplo deportistanan despues cu nan ta pasa e periodo leve de virus y nan ta sinti bon bon, ora nan ta bay hacia su practica de deporte y ta haci ehercicio extenuante, nan ta sinti cansa, nan no por haya hala rosea bon y ora ta haci un estudio di su sistema tin problema di pulmon y problema di corazon, inclusive infarto cardiaco. E problema di pulmon ta cu e virus aki ta causa loke nos ta yama el fibrosis y antes nan tabata yama el neumonía silente, silencioso. Pasobra e persona ta haya un neumonía cu no ta sinti absolutamente nada. A lo mehor un tiki di tos, e keintura y despues ta pasa. Pero e pulmon ora ta keda inflamacion, despues e ta en bes de recupera totalmente e lo ta keda manera un scar, un fibrosis aynan. Y e fibrosis ey nunca ta haya normalidad, e ta keda manera un cicatriz aynan. Anto e persona por biba den su estilo de vida normal, ban yam'el asina, hopi bon, pero ora e ta haci un ehercicio extenuante e ta sinti efectonan di ora ta cansa, no por hala rosea, etcetera, etcetera. Anto no solamente ta esnan cu ta hende di edad o cu cierto tipo di malesanan adicional, pero tambien e lo por crea e parti di hubentud, e parti hende hoben. Ora mi ta papia hende hoben, mi ta papiando hende entre 18 pa 44 aña, no? Ah, mi edad, mi edad. Exactamente, ahí nos ta bai. Anto, anto, sí, esta situacion ta un situacion preocupante cu nos mester tene na serio. Y no cree, no, ami no ta dun'é, ami lo bai busca pa nan duna e virus aki, pa mi crea anticurpa y mi ta defensivo y despues esey tabata un teoria cu nan tabata Pero haci esey no y a sufri su consecuencia Nan riba no dje. aplica esey na Suida, Suiza cu nan a purba haci un mes contagio di tur e hendenan. Ya, na Suecia. Na Suecia, si, na Suecia nan haci esey toch? Y parce e resultadonan ta basta bon. No, aparentemente. No, no, no. No, mi no sa. Mi Nan mester, nan mester cerra skol, nan mester haci tur e medidanan pasobra ta creando problemanan di hospitalisacion den, den, den. Ah, no tin, no tin suficiente cama pa hende, ke esnan. No, ese ta el otro problema. Con bo ta haci cune? Awor aki, awor aki hospital tin casi 30 hende cu ta hospitalisa door di covid. Pero nan ta den ICU of nan ta den? Tin cinco, seis den ICU. Recorda, ICU ta. Totalmente chikito, no? Aha. Ey, nan ta yamando mi, boso esnan cu awor nos por papia. Ya. Sí, no tin suficiente cama, ban llam'el asina, pa atende no solamente pa esnan cu tin covid, pero e otro hende cu mester e cama ey pa otro malesanan, na unda nan ta hink'el. Enton, nos mester crea conciencia riba esey. Nos mester crea conciencia cu e malesa aki no solamente ta afecta hende di edad, pero tambien un persona hoben lo por tene un complicacion que despues ta di lamenta. E virus aki no ta fácil, no ta un virus respiratorio comun y corriente manera un grip, manera un influenza o manera algun otro tipo di virus respiratorio. Ta un virus cu ta multisistemico, e ta afecta no solamente pulmon, pero e por afecta tur nos economia. Y laga mi avisa bo, ma mi tin amigonan, amigonan cu a haya covid, leve, moderado, y despues de dos semanas haya un stroke. I tin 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 comprobante cu e ta e ta e ta nan ta link Sí, na sí, otro? sí, sí, pasobra nan tin receptornan. E virus aki tin un particularidad, cu tur e receptor di nos celnan e tine. E por drenta, e yabi cu e tin, Ta e drenta por e caminda. por drenta den adernan, e por entra den celebro, e por entra den e corazon, e por entra den riñon, den tripa, p'esey hopi algun biaha ora ta haya e e covid bo por tin diarea. Ora bo ta haya covid, bo por haya un rash. Ora bo tin un covid, bo por haya un trombosis, inclusive den e dedenan di pianan o di man, cu nan ta yam'el covid two, den e pianan di di pia abao. Ya, na unda bo ta bira blou e dedenan, e huñanan, y e lo por tin consecuencia tambe den necrosis riba esey. Tur e Kawasaki den mucha. Kawasaki ta un malesa transmi, pero doctor Doctor por explica un poco mas miho kico ta Sí, mi Kawasaki? e tene di malesa, pero mi no a tene full di e malesa di Kawasaki. Doctor por explica hopi bon kico esey ta. Esey ta tabata reporta na Europa, na Hulanda inclusive y Merca. La afortunadamente akinan muchanan no tin pasobra e ta un malesa cu no ta asina frecuente, ban yam'el asina. Pero cu nos mester tene na cuenta cune. Anto esey ta el punto cu nos tin cu Kobe. Kobe a cambia tur e sistema. Tur e sistema di salud, tur e sistema social, economico, etc. Cu nos mester biba cu un mon mask cu antes no tabata necesario, pero imagina bo lo Pero cu bo ta ta kere pasando. esey ta bay keda forever? Wak, tin un tin un un meta cu e vacuna. Danki na e vacuna bo tin un posibilidad, un esperansa. No awor aki, pero si despues di un tempu ku nos por logra un vakunacion optimal, pero mester ta tur e poblacion, ya, e virus lo por baha su capacidad di infeccion, e por bira mucho mas leve y e lo por tene dos bia, o ta disparce o ta keda manera un virus comun y corriente ku cada aña lo por bin manera un season flu, tin vacuna p'e. I anto bo por biba kuné manera nos ta hasi ku influenza H1N1 awor aki. Esei ta el punto. Pero si nos no ta hasié nada, si nos no ta tuma e medidanan, si nos no ta sinta, wow, kiko mi ta hasiendo ku mi, ku mi famia, ku tur henter nos komunidat, anto e virus lo por kambia, muta. I esei ta loke ta pasando awor aki, sea e variante, loke nan ta yama e variante o mutacion na Inglaterra, despues na Sur Africa y despues na Brasil. Asi, esey ta tumando un punto di atencion importante pa wak con e desaroyo ta, pasobra e virus lo por den un momento determinado cambia asina cu lo por bira mas virulento, osea mas patogenico, ta causa mas daño y ademas di esey e lo por evadi nos respuesta inmunologico. Anto un caos riba otro caos. Anto ban probecha e oportunidad aki, p'esei nos ta yama atencion tur esnan cu lo por aprobecha pa vacuna, bay haciele pa por lo menos sinti un tiki safe. Esei no kier bisa cu ora bo ta haya vacuna bo ta bo mester kita bo mon mas, no. Bo mester sigui te ora nos tin un cantidad suficiente di comunidad altamente proteha y cu por ehemplo instancianan internacional de salud por declara, decreta, awor aki nos por bin na e e normalidad bieu. Pasobra awor aki nos ta den e normalidad nobo. Sí, sí, e normalidad full otro. Claro, claro. Ki, ki, ki Dòkter Roberto mi ta pensa? Ah, mi ta pensa hopi kos, no? Tokante mi, mi ta sinti ku to, tur kos ku Dòkter Salazar a papia kaba tokante virus i malesa, ya, e ta bèrdat, e manera ami ta neurolog, mi por wak tur komplikashonnan di pashentnan ku nan ta haya covid. No tur tin problema neurológiko, pero algun di nan tin. I Pero e ora kiko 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 ta e problemanan ku nan ta haya, meneer? Sí, sí. E manera e parti agudo, e komplikashon mas frekuente ta stroke, no? Nos tin, nos a haya na hospital aki nan Aruba hende ku nan a yega ku stroke i e e motibo pasobra nan a haya stroke ta pa motibo di covid. Nan ta covid positive i nan a haya un stroke, no? Esei ta manera pasobra tur Tur e sanger ku por bira manera esei ku nos ta yama. E ta bira un klòntje, tòg? Ya, ya, e ta bira un klòt ku e por bai kualkier kaminda, e por bai pa selebro tambe i e pashènt por haya un stroke. Tambe e pashènt en fase aguda por haya algo ku ta yama Guillain-Barré syndrome, ke ta un malesa di nervionan i e pashènt por keda paralisá, no. Esei ta algo ku ta, no, no por bisa manera síntomanan respiratorio, manera dòkter a bisa, pero, pero por pasa. Ménos frekuente, pero por pasa, no. Loke si ta mas, ban bisa, preokupante, no, ku preokupa mas, esei ta e esei dokter a papia tokante nos ta yama e post-covid syndrome, no. Hende ku despues ku nan a haya covid no no nesesariamente síntomanan ku ku e pashent a haya e tabata fuerte, por ta leve, leve moderado, pero despues nan ta keda ku nan no nan ta pèrdè memoria, Nan ta perde konsentrashon, nan por traha, por ehèmpel, mitá di dia, mitar di dia so, pasobra despues di merdia nan ta ful kansá i nan no por pensa mas, nan nan tin ku bai drumi, sosegá. E efektividat den su trabou no ta meskos. Bo sa, e e e mente ku ta spierto, no, pa pa hasi tur kos, pa bai bin pensa resolucion di problema, no, nan ta keda así manera ku nan no por mas ku su bida, no. Esei ta loke nos ta yama Covid syndrome. I esei ta pasando awor aki, no. I na Aruba tin hende asina awor tambe? Oh si, si, sigur ku si. Si? Si, si, seguro. I i i i kon wanneer nan nan ta sali di esaki bek si of e ta keda? Si, no, e por sali. E ta dura su tempo, un luna, tres siman, seis luna, cuatro luna, ta depende. Poco a poco e ta sali. Ta interesante esei pasobra ora tabata tin e casonan di covid na luna di agosto, particularmente mi tabata yama cada cada persona cu a haya infeccion un luna despues, tres siman despues, y loke nan ta conta mi ta mayoria di nan tabata hende hoben, mayoria di nan, hendenan cu a haya sintoma leve, cu a dura tres dia, cuatro dia, cinco dia so, pero despues di un siman o dos siman nan tabata reporta cansancio, dolor di cabes, no kier lanta di su cama, e ta sinti cu cu sin gana di haci nada. Na werki. Ora, na werki, correcto. Ora nan ta cana, nan ta sinti cansa. Nan no por hala rosea bon, nan mester sinta di un biaha. Loke también a bisa doctor, e parte di concentracion, ta perde concentracion, ta lubida conan chikito. Ya tur cos ta limita su bida y e lo por dura un tempo largo. Ese ta loke ta yama, manera doctor a bisa, síndrome post-covid. Y ta un realidad. Ta un realidad, nos ta biba y experiencia, mayoria di hendenan ta experiencia e cosnan aki. Pero ami ta sa esei, mi mi ta papia di esei si. Ami ta sa cu tin un post tambe, mene, bo ta kere, paso mi tata toevallig a haya covid. Net 23 di december, mi ta acorda. Nos ta, nos tin 24 di december, nos tin, nos tin dinner, tur cos prepara pa come, bap, 23 ta yama nos, nos tur mester tabata den cuarentena. Dus, unico covid a haci mi ta pone mi subi dies kilo, pasobra mi mester a come tur e cosnan. Pero, ya, den e dos siman, DVG bisa oke, ta cla, pero Kon kon nan ta kontrolá esaki? Dis kon nan sa bijvoorbeeld ken a keda ku un trauma? Tin tin follow up riba esei? En general, en Pasobra tin tin ku warda tempu, no? Ora nan ta bisa esun ma ma komprendé, no? DVG ta bisa, oke, e ta kla pa bai trabou, el a sali di su malesa, e ta rekuperá. Ya, e ta rekuperá di infekshon aktivo. Pero despues tin ku warda un tempu pa wak si e persona eigenlijk a bira bon bon i no tin problema. Of si despues di un tempo e ta cuminsa sinti malo como no no kier haci nada, no kier lanta di su cama, su pensamento ta así manera slap, slow cu no por no por haci nada. Y y bo ta wak esey hopi, no? Pero na nan tin cu bay traha, no? Nan tin cu bay traha pero bo ta bo ta bo ta wak, bo ta ripara cu. Nan no ta mesun hende ku antes, no? Nan no ta mesun persona, ban bisa outgoing hende o proactive hende ku nan tabata, sino nan ta keda así manera hopi slow pa hasi kos i e ta tuma un tempo largu. Sí, esei ta loke ta yama e periodo post-infeccioso. Una bes ku ta tarda dieskuater dia, ta e tempo entre entre kuminsamentu e síntoma te ora ta kaba dieskuater dia, pa esnan ku tin síntoma leve o moderado. Ya? Anto nan ta keda bon, pero despues Despues e lo por desaroyá loke dòkter a bisa, tur e sintomatologia ei, pero esei no kier bisa ku tin covid. Esei ta un sin un komo ta bisa un Post-covid, si. Sí, un post-covid. E ta un Pero ora sekuela. No e ta vi e virus mes ta hinká den bo kurpo No. ku ta kousa esei? No, No. no. E ta un Ta nos konsekuensia, e ta e konsekuensia ta di tur e e kambio. ta loke nos ta yam'el un reakshon inflamatorio di larga Data. Esei meskos ku un persona ku ta sufri di artritis, inflamacion, bo por tuma remedi, e ta kalma e doló, pero artritis ta sigui. Hasta un tiempo ku e ta desaparesé. Enton, e persona no tin e virus mas. Loke ta keda ta un respuesta inflamatorio den nos kurpa ku poko a poko e mester ta adaktá un biaha mas di loke nos tabata ántes. Esei ta. No ta e efekto direkto di e virus. E virus ya pasa, a salí. Awor ta keda nos kurpa ku ta traha kontra e parti inflamatorio. Exactamente. I aki algunos aña, esei ta algo ku nos no sa ainda, pero tur investigashonnan nan ta bai dirigí ku kiko lo bai pasa ku pashentnan ku a haya covid aki tres, kuater, sinku aña, si nan por haya Alzheimer mas lihé, si nan por haya Parkinson mas lihé, si nan por haya malesa asina, porque virus a drenta den su celebro i a produsí kambio inflamatorio ku na momento ei e no tabata kla pa risibí. Pero un virus a drenta, a haci un daño, por ta un daño chikito cu cu e tempo y hopi tempo despues, nos lo bay wak e consecuencia di esun cu a haya covid, nos lo bay haya e consecuencia di kico na kico lo bay pasa cu nan despues di un tempo largo cu ainda nos no sa pasobra nos no haya tempo ainda pa wak esey, no. P'esey, manera cu doctor a bisa, e ta importante cu, ah ya, m'a haya covid, ya, m'a haya un grip un grip chikito, m'a haya un tiki kentura, un tiki Tosamento, pero despues di dos tres dia mi ta bon y ami ta cla pa bay. E no ta asina, ya, pasobra e consecuencia di e daño cu virus a haci den bo curpa aden pa tempo largo nos no sa ainda. Exacto. Y esey Pero, ta. pero na Aruba nos ta bay sta registrando esey? Cu as in esnan Sí, cu mi a ta, mi covid. ta, mi ta yama e pacientenan despues cu a sufri e covid y mi ta pregunta con ta bay, no tur, pasobra tin hopi. Basta, bastante. Sí, pero bo ta hasi Pero un sí nos ta prueba, hasi sí. un, un promedio pa Correcto. despues informa na e dokternan y wak si ainda tin un tratamento p'e. Ainda no tin un tratamento, pasobra ta, como ta bisa, no tin tratamento efectivo pa e post-covid. Anto nan mester asistencia por ta psicologico, asistencia medico, e inclusive, como ta bisa, e parti di di fisioterapia, etcetera, etcetera. Pero Ja. ainda como malesa como tal no ta bon defini. Se ta síntomanan cu ta apareciendo y cu cada dia, cada dia mundonan ta reportando cu despues di e covid tin secuela, nos ta yam'el secuela, un efecto despues di un infeccion. Y como ta cu e pueblo mes ta reaccionando? Pasobra ya, ta tin hopi hende Ya, op gegeven moment, bo sa, ora un, un, un camina, un hende hay un koe, bo ta rij no masha largo mes na kos, dus es de raketa trobe, rij largo trobe. Bo ta e pueblo ta mane, nan ta, nan ta, nan ta comportando nan mes así, nan ta, nan ta, nan ta follow the rules, nan ta, kon bo sa e feedback dje esei? Wel, te hasta na unda mi sa, tin un grupo, mas tanto hende hoben, ku no, no kier sigui e reglanan. Por ta pa e parte social, pa e gruponan ku nan kier bin, hasi su fiesta, su reunionnan, etcetera, etcetera. I esei ta un parte ku ta kontribuí ainda mas na e kontagio kontinuo ku nos tin. Difísil pa por, pasobra e ta dependé di komportashon humano. Infekshon, e kontagio, No ta dependé solamente di e vírus, sino di e komportashon humano. Si bo no ta komportá pa evitá kontagio, lubidá. Bo ta yega kontagi infektá, bo ta yega na bo kas, na bo famia. Bo ta kontagi'el i den bo famia e e ta bai kontagiá na otro grupo. I e ta logarítmiko, uno, dos, kuatro, ocho, dieseis, 32, 64. I den un tempu di mas o ménos dieskuater dianan o 28 dianan bo tin un poblacion 100 veces mas de loke tabata tin antes. Anto kon bo ta bisa na un persona, please usa bo mon mask, laba bo man, distanciamiento social. Cuando ora nan ta reuni y ta comparti, tur cos ta lubida. Sí, pasobra mi sa si ta mane, como ta bisa, ta mane un, ya, un costumbre, ne? Ah, no, oké, ta, Sí, sí, ta sí. oké. No, Un riesgo. Ta depende di cultura y, y, Y e cos tambe cu nos tin asina casi un aña caba, no? Awor e dia 13 di maart e ta prome biaha cu nan a reporta un caso di COVID na Aruba, no? Correcto. Un aña caba, no? Anto, hende ta bira cansa. Bo tin cu comprende esey tambe, no? Hende cu kier biba su bida y nan no por biba su bida simplemente pensando henter dia tocante e COVID y e malesa di COVID. Anto, nan por, mi ta sinti cu nan por, nan ta cuida mas su mes awor aki. Nan ta bay un supermarket en semper nan ta bisti su mondkapje. Mi ta wak cu hende, ya, pero Pero nan ta laga bo drenta mes. Si mondkapje nan ta laga bo drenta. Anto esey mi ta sinti cu e colectivo, e comunidad a compronde esey. Y nan no ta protesta mas, nan no ta bisa mas, nan sa cu nan tin cu tin cu nan. Su mondkapje den su bolsi, den su pocket y si nan ta bay un caminda nan tin cu saca y bisti. Pero e cos ta djabier anochi, djasabra anochi, e haci aña di algun hende, bay un casa, bay un caminda pa celebra e haci aña di un hende, etcetera. Anto nan ta reuni dies, 15 persona, tur hende hunto, nan ta bebe, nan ta balia, etcetera, etcetera. Ya, ahí ta el problema, E nan no? e cos ta bay mee. Sí, sí. Y awor e vacuna mes, e vacuna bini Aruba. Con hende ta bezig ta reacciona? Tin e, pasobra mi a comprende tambe cu eenmaal e ta un biaha por usa, toch? E worde saca. Bo no por ward'é bèk, sa mi a komprendé ku hende ku no bin part ta bèrda esei òf no? No, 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 no ta asina. E tin su tempo di ora ku ta Caducation. us'é, caducation, si. Aha. Este, e ta hopi bon, tin un bon reakshon. Siempre tin gruponan ku o hendenan ku no ta kere den e bakuna por algun u otro motibo, no. Nos a purba di kita tur e miedo ku tin einan, pasobra no tin motibo di ta. E beneficio di bakuna kompará ku un malesa di covid ta un miyon di biaha, ami ta preferá pa tene e parti di covid. I e reakshon di e bakuna ta asina chikito kompará ku un reakshon di covid durante i despues di covid. Anto, m'a pone mi vacuna, mi no haya absolutamente nada, totalmente sin ningun tipo de problema. Y mi ta persona di alto risico. Mi ta un persona cu ta sufri di corazon, presion alto, etcetera, etcetera. Pero mi ta ahí. E ta mas tanto un problema di miedo, no? Y esey ta algo cu ta comprensibel, no? Pasobra nos ta den un situacion nobo pa tur hende di mundo, no? E hende tin miedo y manera nos ta bisa na español, el miedo es libre, no? Sí, sí, sí. Esey ta algo de refranero español. Y e cos ta cu ora bo tin miedo, bo no ta keda pega den e miedo, sino que bay pensa, bay haya informacion, bon informacion, informacion cientifico di calidad. Tende bo dokter, tende hende cu ta rond di bo, cu nan ta na haltura di kico ta pasando cu Reconey y no bay tende esun cu nan ta papia cos cu no ta berdad, pasobra ya, awor cu social media bo bo por. E ta dificil pa distingui tambe kico ta berdad, kico no ta berdad. Tin asina hopi informacion ta pop up tur banda, bo ta manda ok, kico ta berdad, kico no. Bueno, mayoria di informacion cu ta berdad ta informacion cu ta scribi den revista cientifico cu un reconocimiento mundial, no? Esey cu nos ta yama revistas indexadas, no? Cu revistas, por ehemplo, si bo ta wak un research cu a sali na New England Journal of Medicine o na Lancet o un revista cientifico asina, pa bo por Publica un research den un revista ey nan tin hopi protocol y nan ta hopi estricto. P'esey bo por confia cu si resultadonan cu bo ta lesa di un hende, di un grupo di investigacion, nan a publike na revista ey, bo por confia cu ta un trabao di calidad. Pero si bo ta wak un guy cu a tuma su telefon y riba cualkier social media a cuminsa papia cu El a sinti esaki, esaki, pero esei no ta algo sientífiko, esei no ta algo, e ta algo ku nos ta yama anekdótiko, no? Anto, pero e persona tin un, un, un bon boka, no? Ku por papia bon, ku por konvensé hende. Anto, E tin e capacidad pa haya convencimento pa hende mas cu esun cu nan a haci un research hopi cientifico, no? Esey ta e cos, no? Anto e hende sinti miedo, sinti miedo pasobra nan no sa ken ken nan mester kere. Esey ta e cos. Anto y e cos ta kita e miedo a hende, esey ta loke nos tin cu traha riba hendenan, pasobra hendenan cu tin miedo nan no tin culpa di tin miedo. E ta normal cu nan cu nan tin miedo. Miedo ta un sentimiento humano cu ta a existi pa semper y cada biaha cu un hende ta en un situacion nobo, dificil, cu tin cu tuma un decision y no ta sigur si ta bay man robes o man drechi, un hende tin cu bin y papia cu nan, hende cu tin mas experiencia, cu bo por bisa cu ta mas estudia den e tema ey, pa bisa nan, wak, esey ta asina, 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 confia y di un manera amistoso, amistoso, papia cu nan, pa nan por convence cu, ya, cu nan tin cu kita su miedo. Pero si bo ta keda cu e miedo pega di bo mes, miedo no lo bay kita. Anto e decision ta, mi tin miedo, mi no ta bay haya e vacuna. Pero di con bo no ta bay haya e vacuna? Pasobra mi tin miedo. Y di con bo tin miedo? Pasobra mi ta diabetico. Aha, ya, anto mi ta diabetico y mi por haya problema cu complicacion cu e vacuna. Y nan ta pensa asina. Y bo sa e ta algo normal, e ta algo humano. Bo no por pretende que tur hende por bisa, ah, e vacuna yega, danki Dios, tur hende bay haya e, esey no bay pasa. Tin cu traha y traha y traha y traha y bay poco poco convence hende te cu bo ta haya cu e mayoria di hende por tuma e vacuna. Pero tin hende ta bisa cu bijvoorbeeld tin hopi malesa cu a tarda añas pa haya un vacuna p'e y esaki den un speed masha rapido. Esey tin un explicacion. Kico ta e diferencia? Si, esey tin un explicacion. Prome, e vacuna di covid tabata un emergencia. Ya? Otro malesa no tabata un emergencia. Nan tabata malesa cu nan a existi di hopi aña atras y cu hopi pasenshi, hopi tempo nan a nan a haya un vacuna pa nan. Por ehemplo pa poliomielitis o o viruela o algun di nan, no? E no tabata un malesa nobo, e tabata un malesa cu a existi di tempo tempo di milenario, no? Anto cu tempo y poco a poco nan a haya e vacuna pa nan. E otro cos ta cu tempo di vacuna bieu, e vacuna di malesa como a papia caba, tecnologia no tabata manera ta awor aki, no? Tin hopi tecnologia nobo y tur industria farmaceutico a dedica tur full su tempo pa haya e vacuna, pasobra e tabata un emergency. Anto p'esey, danki Dios nan a haya lihé, pero e esey cu nan ta bisa cu nan a hacié demasiado lihé, no, esey no ta berdad. Nan hacié nan e tempo cu nan mester pa haciele bon, no. Anto esey no ta, mi no ta kere cu ta un bon excuse cu un hende por bisa mi no ta bay haya vacuna pasobra nan a hacié hopi lihé, pasobra nan awor aki tin e tecnologia pa haciele asina lihé y e tabata un emergency. Anto, ya, mi ta kere wak, mi ta kere ku nos tin ku konfia den siensia, no? Korekto. Anos ta dòkter, e ta bèrdat. Anto, si bo no ta konfia den siensia, den kiko bo lo bai konfia, no? Ya, ya. Sí, pasobra nan ta hende ku nan sa di esei, nan ta hende ku nan a dediká su bida pa krea un bakuna awor aki, nan a traha hopi fuerte. Nan a publica den journals cu e tur tur vacunanan, un mas que otro un tiki, pero mas o menos tur tur di nan tin 90 90% di efectividad. Y esey ta loke ta publica en revista cientifico de prestigio, ya. Anto esey ta esey ta informacion, si esey ta loke ta escribi, si esey ta loke nos tin cu bay na direccion cu nos tin cu bay, ban e direccion cu nos tin cu bay. Pero manera mi a bisa, e mine el miedo es libre. Korekto. Nos tin ku splika, bai poko poko i splika splika te ku e hende por haya un tiki mas konfiansa di. O e vakuna mes, kiko e vakuna mes ta hasi? Eenmaal e drenta bo, kiko kiko, pasobra nan ta hopi nan ta bisa oke vakuna hopi nan ta nan ta manda e e e e e e virus mes pero swak den bo kurpa pa bo kurpa por traha e antibodynan p'e malihé. No, tin tin diferente tipo di vakuna. Si nos ta papiando di Pfizer i Moderna, i di AstraZeneca, ku ta e vakuna ku ta awor aki ta dominando na nivel mundial su aplikashon i su efektividat, tin un teknologia nobo, nobo totalmente. La e vakuna tradishonal sensiyamente nan ta pone bo. Parte di un virus, un bacteria, por ta bibo, por ta atenuá, por ta partíkula viral i nos kurpa mester traha p'e. E vakuna aki no, ta todo lo kontrario. E vakuna aki ta hasi ku nos selnan ta produsí partíkula no infeksioso, no infeksioso, di e virus pa por krea un sistema inmune hopi halto de defensa. I e vakuna aki no solamente ta aktua ku antikurpa, tin dos sistema, antikurpa i sélulas. Tur dos ta traha hunto i nan ta detené i evitá un infekshon. Si no ta evitá e infekshon, e lo por detené i e síntoma lo bai bira asina leve ku no lo bai tin konsekuensia pa e persona aki. E vakuna de bèrdat tin un, sensiyamente ta un material sintétiko, e no ta wordo traha dor di selnan bibo, e no ta wordo traha dor di huevonan, e no ta wordo traha dor di animalnan. Absolutamente. No tin antibiótika, no tin konservante, no tin preservativo, nada. Solamente ta un, no, no ta llam'el kódigo, pero hopi biaha hende ta interpretá kódigo ku ta algo totalmente diferente, un chip e konan ei. No, sensiyamente ta un informashon pa duna e selnan un ordu pa produsí un proteina chikito, mi ta ripití ku no ta infeksioso, ya, pa produsí e kantidat di proteina nesesario pa nos kurpa mes produsí e antikurpa i por protehá. Esei ta tur. E ta drenta den e selnan, e ta duna informashon, toma, e fabrika di protein, ban yam'el asina, ta bis'el, please fabriká e proteina espesífiko aki. Una bes ku ta wòrdu fabriká kantidat sufisiente pa nos kurpa reakshoná riba dje i nos sistema inmune bira hopi halto i nos sélula di memoria, anto una bes ku ta susedé asina, pues e mesun bakuna mes ta destruí, autodestruí. No ta keda nada di dje. E no ta bai ni pa e núkleo ni pa e kern, e no ta bai p'e. E ta keda den e den e plasma di e sèlnan i e ta disparsé totalmente. Solamente ta kumplí su funshon i despues e ta desintegrá. E no ta keda nada, nada di dje. Entonces hopi hende ta bisa mi, sí, pero ento e ta bai den el núcleo, e ta hinká den nos kern, e ta kambia, lo por produsí kánser, e ta o o o o o e lo por krea un sistema pa dominá nos nos mente, nos kono. Absolutamente no ta bèrdat. También ta e hendenan ku ta negativista. Tin un grupo también ku ta negativista, ku no ta kere den malesanan infeksioso, no ta kere den virus, no ta kere den bakterianan, no ta kere den infekshon. Anto nan ta bisa, Mostrami ku e virus ta eksistí. E ta fásil. Uno, e virus ku atraves di un sistema, un aparato ku ta yama mikroskopia elektróniko, bo ta wak e virus. P'esei nan ta yam'el e coronavirus, pasobra e tin spike. I e spike ei ta fasilitá e entrada pa sèlnan. Dos, si bo ta tuma e partíkula ei i bo ta hink'el den un sèlna bibu, e vírus ta drenta den e sèlna i ta destruí e sèlna. Bo ta wak, nos ta yam'el efekto sitopátiko, destrukshon di sèlna. Bo ta wak tur e proseso ei. No ta eksistí el vírus? Pues bisa mi kual otro forma mi por demostrá bo esei. Ah, bo kier otro forma? Pues buska e vírus, inyektá bo na bo o tum'el pa wak kon e malesa lo bai reprodusí. Entonces ainda bo no ta seguro? Wow! Entonces e parte negativista di di esnan tin tin hendenan ku ta nan no ta kere, nan no ta kere, nan no ta kere i kon bo por konbensé. Ora e ta haya e virus e ta haya den un hospital ku un tubo den bo garganta respirando i den un forma asina malo? No, no, e ta un realidat, nos ta biba, nos ta biba den dje, no solamente anos komo dokter, famia, hende, amigonan ku ta ku a padesé de virus, ku a keda hospitalisá, ku a haya tratamentu, hopi bisa i famia ku a muri di covid. Entonces, no bin bisa mi ku e virus no ta eksistí. E virus ta eksistí, e daño ta eksistí i nos tin prevenshon, mas no tin un tratamiento efektivo. Ok, prevenshon a base de vakuna. Kiko kier men esei? Ku ora bo ta haya vakuna, e ta prevení ku e virus lo por drenta, e ta stòp. Ya, pero si bo tin e virus prome y bo ta haya e vacuna hunto cu e virus, e no lo por detene bo. E lo bay causa infeccion. Por ehemplo, un persona cu tin dos dias cu e virus, infeccion di e virus, e vacuna, si Bo ta pone 3 dia, 4 dia despues, e no lo bay tin ningun efecto. Pasobra bo no ta preveniendo nada. Prevencion ta evita cu e virus lo por ta den contacto cu bo. Dus esnan cu tin corona no pa e vacuna e ora. Por Te ora nan cura. Por, te ora ta cura, correcto. E ora Despues di un luna, 2 luna, 3 luna, un aña pasa, nan por haye e vacuna, pasobra ta un booster. E ta bolbe aumenta e sistema di defensa. E ta un recordatorio, un reminder. E celnan di memoria cu nos tin, pasobra nos tin celnan di memoria. Nos tin, nos sistema inmunologico tin celnan di memoria cu un bes ta circulando e virus den curpa, ta yegando na nanishi, ta yegando na garganta, ta yegando na pulmon. Mesora ta activando e sistema di memoria y bisa: "Ey, ey, tin e virus aki. Bay hiba tur batayon, caba cu ne, elimine." Pero e protocol ta cu si bo ta haya COVID, bo tin cu warda 4 siman despues Si, despues di un luna, pa si. Por haya E, e vacuna pa e un vacuna, booster, no? Si. 4 siman. Ta no? minimo, minimo. Minimo 4 siman. E tin dos vacuna, toch? Bo ta un dos. Ja, Y correcto. Kico ta, tur dos ta mesun funcion? Tambe e un funcion, solamente, corda, no? Como ta e prome vacuna, lo bay ta un primer, ta un impregnacion di bo sistema inmune. Pa e produci suficiente anticuerpo, e por produci celula di memoria, anto e proteccion por alcansa 50, 60, 70, 80%. Y despues di dos dosis, ta crea totalmente o ta subi e sistema inmunologico pa un proteccion mucho mas halto y lo por ta mas duradero. Esey ta e funcion di dos. Esey ta importante, e di dos vacuna, pa alcansa e nivel maximo di proteccion. Pero ora bay bo contagia caba cu COVID, bay recupera. Bo curpa no sa caba e antistof nan of e ta lubida, esey ta lubida? Por tanto, e cantidad di antistof ta asina abou, cu e no tin suficiente pa por contene e virus. P'esey ta necesario un booster riba dje, of un vacuna pa aumenta otro bes e sistema inmunologico. Esey ta e hecho. E hecho ta cu e vacuna no ta infeccioso, bo ta hayele, bo ta aumenta e sistema inmune y si bo tin contacto un biaha mas cu e virus, efectivamente ta detene, evita y bo no ta contagia riba dje. Esey ta lo basico di tur e proceso di vacuna. Ah, mi meta ben bezig te zien in cos nada. Pero dus eigenlijk ora bo e virus mes, bo curpa ta cuminsa traha un cos, pero no por ta No suficiente. ta suficiente efectivo. Pero si bay pari pari atrae otro, si bo curpa, mi ta kere op een gegeven moment, mes Lo bij por, gym. lo por crea un sistema di defensa, si. Ok, y con e reaccion, meneer? Bo bisa op een reaccion, op een te presenta tambe, ta meld, nan ta yega nan tambe, of nan no ta yega, tin hende cu no ta yega, of tin op een en contra di vacuna aki? Cu bo tin, Mas, meneer? mas huaca algún par, no mucho. Y mayoria di nan ta, o sea, despues di debati, tur e preocupacion cu nan tin, o sea, nan ta gusta que tu, o sea, no? Tur e sistema medio social, tur con nan ei. E ultimo paso ta: "No, pero vacuna ta no. No, pero mi no lo voy a poner para la vacuna ta no." Si, mi ta Entonces- kere tin cu warda un tempo. Sí, tambe, entonces, no? entonces, nan ta bisa no, wak. E proceso di vacuna a cuminsa 15 aña pasa. Mi ta papiando di mRNA. Ok? Nan a probele di otro Kico ta sistema. mRNA? Ta un material genetico, nos ta yama acido ribonucleico. Ta forma parte del material genético di M ta di mensahero, no? Exacto. RNA mensahero. Es el que ¿no? ya, porque el DNA es del núcleo, es el que gobierna tu célula, el DNA. Anto, nan a purbele, nan a wak e, nan a hacie. Y durante e tempo ey, bo ta, nan ta wordo experimenta, ban yama asina, prome cu celnan bibo. Celnan cu nan ta cultiva, nan ta wak con efecto ta, despues nan ta check cu animal, no? Nan ta check si tin anticuerpo, si ta proteha, cual daño ta produci, cual no, y despues cu nan ta wak cu tin seguridad, nan ta haci loke nan ta yama trials. Un grupo desconoci, nan ta tuma un grupo cu nan no lo bay haya un vacuna, o sea, nan lo bay pone un prick, pero cu no ta e vacuna, y e otro grupo ta persona cu ta haya vacuna. Y despues di 6 ora nan ta aplica tur dos, nan ta observa pa un tempo con nan ta reacciona. Si nan ta proteha, si nan ta contagia y si nan tin algun efecto adverso, ban yama asina. Riba vacuna. Nan ta haci un control estricto. Figura bo, nan no sa cual di nan ta haya vacuna, sino despues cu ta cumpli cu tur e fase ey, nan ta yama el e fase 3, anto despues nan ta analisa tur e casonan, nan ta habri kien di nan a haya e vacuna y kien di no, kien a wordo infecta y kien di no, kien di a wordo si a infecta pero a haya sintoma hopi leve y kien di nan a wordo infecta y a haya problema mas grandi. Entonces, en base di esey nan ta uni tur informacion, nan ta analisa y nan ta bisa bo, Shona, e vacuna aki tin un proteccion de 80, 90, 95% di esnan cu a haya vacuna. Contrario di esnan cu no a haya vacuna. Y esey ta trabou cu ta haci cu rigurosidad cientifico, Claro, no? si. En otra manera algo anecdótico, bo tin cu haya un, esun cu ta yama un muestra, un cantidad di hende, no menos de tanta hende, y tin cu bay fase 1, fase 2, fase 3, fase 4, wak e side effects, si no ta peligroso pa nada, y wak si e resultado verdaderamente e por proteha, no? Exacto. Pero esey nace tur cu e vacuna aki? Si. Tur e vacuna, no? Si, sigur, sigur. Y nan a publica esey riba revista cientifico di prestigio. Anto nos por bisa cu si, e ta cu algo cu esun cu nos tabata papiando antes, esun cu ta yama evidence-based medicine, no? Medicina basada en la evidencia, no? Anto si tur remedi di mundo, pa bo por prescribi un remedi manera doctor, tin cu tin evidence-based medicine. Si no, ta algo anecdotico, no? Si mi ta bisa cu come garlic ta bon pa baha presion, ya, por ta. Pero esey no ta evidence-based No ta medicine. Evidenciado cientificamente. Esey no tin A pesar evidencia. cu lo por baha, no? Si. Pero no tin evidencia No tin cientifico evidencia pa nos por cientifica. bisa tur hende, "Hey, bay come garlic", no? Solamente Si y bo no tin tuma presion. e remedi pa baha presion. Esey si Correcto. ta critico. Correcto, no? Anto, tur vacuna nan cu te awor ta existi, nan tin evidence-based medicine, anto nan tin comprobacion cientifico riba journals di prestigio, cu nan ta efectiva pa evita cu bo ta haya COVID den mas di un 90%. No? Y esey ta algo cu ya esey ta cientifico y mester kere, mester confia, no? Pero tin cuanto vacuna na mundo? So tin cuatro compania traha. Oh, lo, casi tin 200 vacuna cu ta trahando riba dje, di diferente forma di accion, diferente estructura, etc., etc. Pero di 8 ya ta den fase di aplicacion pa e poblacion, no? Esey ta, nan a cumpli tur su sistema y nan ta ya den fase di aplicacion. Ta Moderna, ta Pfizer, AstraZeneca, Sputnik, cu ta e vacuna rusa, y tin otro mas den dje. 8 por lo menos ya ta den fase di aplicacion Johnson, a nivel Johnson y mundial. Johnson, Johnson una. y Johnson, etc. Pero ta como 200 instituciones científico, farmacológico, farmacéutico, etc. Tabata un emergencia, ya? P'esey tin hopi vacuna di diferente compania farmaceutico, pasobra tur di nan a bay nos tin cu haya vacuna, pasobra nos ta den un emergencia, nan no sa kico lo bay pasa cu e mundo si e virus ta 30, 30, 30 riba tur caminda di mundo. Anto, tabata manera un necesidad y tin tecnologia suficiente awor aki pa haya un vacuna lihe. Ja, oké daarbij. Oh, pa, ja, dus op een gegeven moment is het weer un business tambe, no? Wanneer we tin 200. Y awor aki bo ta e prijs, e calidad, Tur esey ta inclui. Prijs, calidad, side effect, durabilidad, Facilidad pa transportacion. Facilidad de transporte, conservación, aplicación, todo eso ta un mercadeo di esnan cu usa su materia y cu ya lo por yega na un lo bon ta cu e prijs di vacuna lo por ta sostenibel pa esnan di grupo nan menos favorecido, yam'e, no? Pais nan o region nan di baho recurso nan economico cu nan por dispone di dje a traves di fondo nan internacional como di Organización Mundial de Salud, Organización Panamericana de Salud, tin e proyecto di COVAX, COVAX. Ya, cu ta parti di un vacuna casi por nada. Esey ta costa, no? Por ehempel, na Merca, na Europa, tin un porcentahe halto di vacunacion. Na Israel, por ehempel, tin 50% di hende vacuna. Aki na region, Chile tin, e pais cu tin Mas. di porcentahe mas halto cu e vacuna. Ami ta sinti cu nos tin hopi suerte na Aruba, cu si nos ta 120 mil hende y mi no sa cuanto hende, pasobra hende cu tin menos di 18 aña no ta haya No. vacuna ainda, no? Anto, bo tin cu kita nan. Y si nos tin den 2 siman, o menos di 2 siman, Mas di 2000 y pico hende cu ta vacuna. Wow, no, no, no ta bayendo bon, no? No ta bayendo bon, no. No ta manera nivel europeo, no? Correcto. Den Caribe, no? Den region cu anto ya mi ta sinti cu ya no, no ta bayendo bon Aruba, pero ya cos ta tambe cu e hende tin cu comprende cu ta bon bay haya su vacuna. Kita miedo, no? Si. Si, tin miedo. Si, pero e miedo ta pa angua. Ah, mi, ah, Mayoria di hende tin miedo pa angua. Na mi ami gusta angua mes. Si nan ta avisa, toma un glas di likido, bo ta, bo no ni ta pensa nada, bo ta gara bo glas, bo ta tuma. Pero ora bo ta avis'e, hey, tuma angua, ah, no, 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 no. Pero esey no por haci oral? Te awor aki no a yega e momento ey. Tin cierto vacuna, no? Por ehempel, di influenza cu ta den droplets di nanishi. Y tin tambe, si. Pero te awor aki no a yegado e parti Ya, di. Pero angua ta asina chikito. Ah, Ora mi haya mi vacuna, mi avisa ya. Bo no ta ta sinti, no ta sinti dolor. No, no, no ta sinti dolor. Mi ta comprende boso, pero ami no gusta angua Ami mes. tampoco. No, Ami ami tampoco. Pero Ma mi bisa doctor, mi bay Peru un biaha, mi sa tuma pa VTG, Yellow fever. Correcto. Yela. Ma bay e mi di señora, wara, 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 wara. Ma je mi ama kera pa ise wara, No, was pero wara. E de gewoon uf, mi sa. Si, tin hende cu ta cay flauw, no? Correcto. Tin hende cu ta bira friu, ta sinti tur, ora bo ta, pa, cu ta cay. Ta normal. Y algo cu Ta un momento so. That's it. Un rato ta cay flauw. Ya. Y algo cu ta birando interesante, mi no sa si boso a wak noticia di awe, cu na Europa nan ta papiando tocante algo cu ta yama Green Passport, no? E kiermen cu di pa por circula den comunidad europeo, nan ta na, con ta bisa, na proyecto, no? Tur pais di Europa nan ta haciendo un agreement pa haci y si bo no ta, y si bo no tin e green passport, bo no por bay di un pais nan pa otro pais nan asina den Europa, no? Anto, y esey lo bay pasa. Mi ta sigur cu esey lo bay pasa un dia. Aki 3, 4, 6 luna, si bo kier bay viaha un caminda, si bo no tin bo vacuna cu bo, bo no por bay. Bo bay, gobierno tambe por ta respalda asina, no? Manera cu asina, ta kita nos freedom of kiko di movecion, cu kiko con. Esey lo por pasa tambe. E lo pasa, pa sobre esta ya, esta esta ta un discusion filosofico dificil, no? Pero Cada pais ta autonomo di dicidi. Pero un Inclusive pa cera frontera, pa habri frontera, un pa cos ta cierto freedom tipo. Y otro Pero di cos ta berdad cu lo bay salud, tin no? hende cu no lo bay ta keda conforme ariba esey. Pero Pero ya, Ta asina, no? Y por ehempel, Europa tin hende cu hopi hende cu vacuna, vacuna, America tin hende cu Canada, etc. Pero ehempel, na Africa, di esey cu na, un 0.3%. Africa subsahariana, ni un hende a vacuna ainda, no? Anto, esey ta algo cu nan ta papiando tanto cu ta hopi interesante cu paisnan rico nan ta haya vacuna hopi lihe Compara cu e pober. Paisnan pober, no? Esey no ta bon tampoco, no? Pero anto tin esey COVAX, mi no sa si bo Si, COVAX. na altura esey cu ta un organisacion mundial pa wak con nan ta hasi pa Te awor aki 50 paisnan ta hayando vacuna, 92 paisnan no ta hayando vacuna. Oh, nada mas un pregunta cu nan con largo vacuna ta traha. Ta depende di kico kier men traha. Osea, pa produccion di anticuerpo, tin ora e prome dosis, pa cuminsa produci anticuerpo, ta dura entre un siman, mas o menos, pa 2 siman, 12 dia. Y e di dos dosis lo por dura un siman, 10 dia mas o menos. Pa produci anticuerpo di proteccion. Si, pero proteccion pa semper, no? Ah, te forever. Ah. Pa cuanto tempo e por dura? No, ainda mi ta gaña si mi ta avisa un tempo. Right? Pero loke a wordo observa di hende cu ya COVID, e tempo di produccion y reinfeccion, mas o menos, e por ta calcula entre 3 luna, 6 luna, te un aña. Cu no por afecta otro. Cu no por haya un infeccion. Bo tin suficiente anticuerpo di proteccion. Y despues esey. Y despues mi haya un... Un otro. Claro. Dus eigenlijk... Mescos cu influenza, Pero, no? pero, Cada aña. pero esey ta algo cu mi ta kere no ta bon defini ainda. No, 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 eso no. No ta eso bon defini pasobra nan ta bisa, por ehempel, cu por ta asina malesa, no? Cu por ta e lo bay ta manera mescos cu influenza, no? Cu bo tin cu haya un hanguha pa aña pasobra tin cambio di mutacion, no? Tin cambio di cepa, no? Anto manera cu bo tin cu haya Pero esey ta algo, ya, mi ta papiando loke m'a lesa, pero ainda nan no por No, bisa no, cu si está, cu está e mucho un especulación si no está visa tal día, tal fecha, tal tempo, pero sí está más de 3 luna sí, de protección. Cu bo ta free pa Por ta. Y esnan cu e COVID mes. No por infecta di bia. Sabi si bo no ta di vacuna. Si bo no ta di vacuna, e tempo cu bo tin Dus m'a bira malo, 2 siman a pasa, m'a cura, m'a sali, con lihe mi pai of mi pai di Por bia. ta mesun efecto, mesun efecto cu e vacuna. No, Mesun pero, efecto. no, pero pregunta mi ta kere ta, baha ya un hende haya COVID. El a cura. E por reinfecta? Si, si después de un tiempo, sí. Cuanto? Tur cos ta depende di cada individuo. Right? E cantidad di anticuerpo ta depende di cada individuo. Un persona cu tin algun malesa, cu ta baha e sistema di defensa, bo no por compar'e cu un persona normal. O sea, nos no por generalisa. Right? Tin No otro. por generalisa. Esey ta un otro situacion. Estudio lo bay dicidi awor aki durante tempo cu lo bay bin cuanto mas o menos lo bay tin mas realistico riba e proceso di duracion di proteccion di nos curpa. Anto, en base di esey, lo bay bin e sistema di maneho cu cada aña o cada 2 aña o cada 10 aña lo mester bin un revacunacion, ban yama asina. Pero te awor aki, tur ta especulacion. Ami ta spera, ami ta gusta angu, spera, ami cu ora. Ora ta bay den droplet. Te den droplet. No, so mi tin toevallig, mi tin un par, mas bo ta papia cu bo amigonan tambe. Y nan ta bisa, si, pero ja, wanneer dokter bisa, hopi hende no gusta di angua. Sí, no, Wanneer hende ta mayoria. bay flow, hende ta bay kiko. Ja. En dan bisa, si, nan ke tin un mes, si, pero nan ke tin un mes den un kamber. Pasobra otro den un Tambe. sala, tanto hende, anto nan di mira y bay flow. Sí. Dus esey ta posibilidad ey? Claro, por supuesto, bo mester notifica na persona cu lo bay aplica vacuna: "Mira, mi tin miedo vacuna, mi ta haya presion bou, mi por cay", etc. Entonces, nan ta pone'le, acomodarle den un lugar, aplica vacuna, tarda, warda 15 minuut, te ora ta pasa tur, un cierta posicion y despues por lanta y por bay. Awor, cuanto vacuna a yega Aruba? 12 mil vacunas. Y, Y mas ahora que aquí está viniendo de dos lotes, está viniendo. O sea, no tiene, si tur cos ta bay manera debe ser, porcentaje de vacunación lo va a estar 85% en la población. Pa fin di aña of Pa, pa juni. Sí. Caba? De ya, de Sin, juni. sin contar esun cu ta menos di 18. No, sin contar menos de 18. Sí, ¿Cuánta hende na Aruba sin esun di menos di 18 aña, cuánta hende nos tin aki, no? Más Sí, o no. menos, sin menos de 18, como 80 mil habitantes. ¿No? Como 80.000. Sí. Anto, tur, dus eigenlijk geen Por dos son 160 mil dosis. Si, 160 mil di vacuna. Correcto. Y tin tanto hende meld mes pa vacuna si Sí, tengo hopi hende registra acá, va. Y está viniendo más, cada día está viniendo más. Lo que sí está importante está para esnan cu tin edad 65 bay pa ariba. Esnan cu no por movilisa, no por, hopi hende no sa con traha un smartphone. Anto nan por yama, nan por tuma contacto cu MFA y nan lo por yuda pa haya su vacuna. Dus Esey ta esnan lo cu no, importante. esnan cu no sa con traha e app di Aruba Health. Por bay MFA, rond di Aruba. Rond di Aruba, yega cerca Yega nan. ¿Tur dia? Sí, djaluna nan ta traha di Djaluna pa 8, djabièrnè di ta habri. 8 pa 10, 2 y di 2 pa Tin un hende 5 di especial tardi. pa registra hende. Semper tin hende ey, no. Semper tin hende. Anto, djena ora bo ta bisa, anto ora con hende cu ta esa ki dia nan por bin vacuna, so mi sa cu Ah, tin el sistema via telefon, nan por yama bo. Ah, nan ta yama Sí, sí, seguro. Mi sa O tal via dia. email, o nan ta busca en moda. Tur cos ta tan bon organisa. No, una vez cu bo ta Increíble. registra, anto bo ta haya un message cu bo tin bo vacuna dia tal, tal, tal caminda. Sí. Ja. Y si no, no por localizado, nan ta yama. Nan ta yama ora bisa. Sí. Y awor na Aruba, nan ta bezig ta focus riba esnan mas vulnerabel pa mi. So, esey tambe ta tin hopi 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 cos rond di dje cu tin pa bastante young a bay prome cu hende bieu. No, lo que pasa está que mester que ¿cómo te avisa? Es esquema. Esey a bin di Hulanda, for di Hulanda, no? Inclusive Merca tin mes un esquema, Inglaterra tin mes un esquema. Nan ta avisa prome, nan ta first line. Tur e médikonan, tur e sektor ku ta trahando direktamente ku e pashènt. Ku e pashènt. Inkluyendo kas di ansiano na unda e personal ta atendé na e pashènt. Ta inkluí e mesun hende di edat. Despues ku nan ta kumpli ku esei, nan ta bin ku hende di edat altu. Ya, 65 pa riba, ku sierto kondishon òf no, i despues nan ta bahando. Kada dia despues e ta bahando e gruponan te yega na e último, ta esnan ku ta mas hende jong, 18 aña, 44 aña, si mi no ta erá. I na, i na, i DIVG ta yamando hende pa órden de registro? Por ehemplo, si hende registrá 2 siman atras i otro hende registrá Sí, nan tin su control. Nan tin su control. Mi no por bisa bon pasobra mi no ta hinká den e proseso di logístika. Pero sí mi sa ku kada dia nan ta reuní, dia nan ta yama, nan ta tuma kontakto, wak. Pasobra hopi hende, ta, o algun hende, no hopi hende, pero sí algun hende ta bisa, "Ey, m'a apliká, pero mi tin 3 siman ainda ku mi no ta wordo yamá." Pero por ta ku den promé instansia tin esnan ku tin mas, komo ta arbei, por ta un persona di 50 aña, pero mester warda un rato. O nan ta wak na unda nan por hinkele riba esei den e sistema. Pero e sistema ta traha de bèrdat, mi ta bisa hopi Na, bon. na, na Hopi hospital bon, tremendo. E organisashon tabata fantástiko. Sí, no, A risibí kaba e dia ku mi tin ku haya di dos vakuna, si manera bo ta bai, ta 5 minüt. Pero dòkter e dos kaba? Òf dòkter un vakuna no, so? No, ainda un. No, pero nan a avisá mi kaba ki dia mi tin ku bai pa haya di dos vakuna. No, e sistema tambe di komunidat, poblashon, tambe ta mes kos. I kon, awor mi sa sima puntra awor, e gap entre un ku dos, kon grandi esei ta? 3 siman. Ah, den, Ta mínimo 3 siman, pero e lo por ekstendé te 6 siman. Ah, pa bai di dos vakuna. Esei ta protokolo ku awor ta trahador di Di World Health Organization. RIVM di Hulanda. Ok. I, O sea, bo tin tempu sufisiente pa warda o klasifiká. Pasobra, imaginá, un mes un dia, no lo bai vakuná kantidat di hende ku lo por sobrepasá e kapasidat. Anto, e tempu ei ta duna chèns di por traha mas fleksibel appointment pa esnan ku mester ya e di dos vakuna. Ah, ta mas fásil ora pa registrá. Claro. Korekto. Awor, ora bai bo promé vakuna, pasobra mi ta sigur ku ora hende vakuna, promé ku nan ta kohe avion, bai vakansi. Ei, mi ta vakuná. Esei ta bon pa hasi, no ta bon pa hasi? No, loke no ta bon pa hasi ta kita bo un mask, lubidá ku no tin mask, bo ta protehá. O sea, Esei ta loke no mester hasi. Una bes ku bo ta haya vakuna, bo mester sigui tumando tur medida di protekshon. Korda, e vakuna no ta protehá 100%, tin un porsentahe entre 95%, ya? 90, 95%, ainda te keda 10%. I e 10% ei ta duna bo bon mask, bo lavamentu di man i bo distansiamentu sosial. Te ora, Organisashon Mundial di Salú o instansia di pais o rònt di mundu ta dekretá e virus ta wòrdu kontrolá, ta wòrdu ya a baha tur peliger di infekshon o kontagio, pues lo por bin e medida di kita bo mask, kita Pero ki dia esei lo pasa? No, no, no sa, no, no sa. No, Sí, no. No, nos mester keda ainda ku nos Mi, protekshon. mi meta loke pa show sin e mond mask. Mi tin 7 luna tur dia Sí, mond no, mask, es mask, bèrdat, mask. Bèrdat, sí. Esei mes, ke manera I hopi preferí. biaha keda na kas, no por sali. Esei tambe ta un efekto sikológiko, no? Hende ku no por bishitá un otro amigu, e miedu ku tin di atkirí kada dia. Ayera, m'a haya notisia di un amigu di mi ku haya COVID i den 2 dia ku tabata tin e situashon, mester bai intensive care i haya un aparato respiratorio mekániko. 2 dia so, imaginá. Sí, Kon te e ta. Sí, Esei depende esei di ta persona. duna bo, esei sí ta duna bo miedu. Esei sí ta duna bo miedu. Pasobra bo no sa, ora bo ta sali di bo kas, ki dia bo por hayele, sea di bo yiunan, sea di bo kasá, sea di bo amigunan, sea di amigunan di trabou o área di kualke lugá ku bo ta bishitá. Esei ta miedu. Nos ta bibiendo pa miedu i nos tin oportunidat ku nos por vense e miedu aki ku un vakuna. Ja. Oh, dòkter a manda nos un kos di 10 punto. Toch? Aha, No, sí. 10 punto. Nos ta pasa di 10 tips nan di vakuna pa nos pone imágen un ratu. Ah, sí, pa mi por wak. Sí. Correcto, nan su tiki delay sí, pero ta bay bien. Esaki ta 10 tipsnan eigenlijk di vacuna. Ya. Bo kier cuminsa lesa? Sí, sí, bo cuminsa. O sea. Na spañol ta bon? Spañol tambe por, sí. Ok, de 10 claves tocante vacunacion. No? Ok, número 1. La vacuna es segura y efectiva. Los datos publicados son comparables con el resto de vacunas en uso. Esey ta prome cos, no? E vacuna ta sigur, ta efectivo. Número 2, mantén las medidas de protección. Aún después de vacunado puedes adquirir la enfermedad leve y transmitir el virus a tu familia. Bo kier papia Sí. di esey? Paso No, no, ese, pero ese, esey ta un punto importante, Ah, no? ok. Bo por haya vacuna, pero bo por haya virus tambe. Dus bo ta bira un carrier. Bo Bo ta ta manera carrier. un carrier, bo tin e virus, bo no ta haya malesa, paso bo tin bo Bo ta tin bo tin proteha. bo ta bo tin proteccion, bo tin esun cu ta yama receptor cu nan ta proteha bo di, pero bo por contagia un hende cu no haya su vacuna ainda. Ya? Esey ta Pero cos, no? ora e virus, no? Ora bo tin e proteccion, e vacuna. Un virus ta Pero e lo por keda un tempo, te ora e ta keda adapta, y e lo por, manera ta bisa doctor, lo por contagia. Pero mi ta kere cu ta den un tempo breve, pasobra den tempo, si ta bin un virus, e ta keda den bo curpa, den bo sistema. Ta, te ora nos sistema ta neutralis'e. Entonces, durante e tempo ey, e periodo, nos ta yama e periodo di incubacion, o e periodo durante e presencia di virus, e lo por transmiti na otro. Tambe nan ta bisa, e virus, e vacuna, no tin otro tipo di efecto, cu ta proteha 100%, pero e lo por crea, e lo por proteha parcialmente y duna un infeccion leve, leve, suave. Entonces, e virus ey, cu ta resta, e lo por contagia na otro. Esey ta loke ta significa esaki. Correcto, no? Ok, e ta bisa cu bo tin inmunidad despues di 3 siman despues di ultimo dosis, no? Ya. Es un conoce Total, ¿no? inmunidad. Ya, inmunidad total, no? Di cuatro personas cu no deben vacunarse, cu no por vacuna, haya vacuna. Bueno, esaki ta ainda en discusion, no? Si bo kier, Wilber, bo por papia un tiki di esey, embarazadas, muher na estado o cu ta duna pecho. Si, no por tuma vacuna. Persona cu ta duna pecho si por haya vacuna. Si por haya pasobra proteina, no ta wordo bay den lechi materna. No tin problema. Hende na estado, compania farmaceutico a produci e tipo di vacuna aki, como no a wordo proba den hende na estado, No, no ta sa ainda. Prefera, correctamente. Bueno, Sí, si. no. Correcto. Entonces, nan ta prefera y p'esey mucha bou di 16 o 18 aña, tampoco mester haya e vacuna, pasobra no a wordo proba den grupo ey. Pero mi sa cu tur institucion di ginecologia y obstetricia, nan ta sacando hopi hopi articulo tocante esey. Tocante por embarazada haya vacuna, esta manera un debate. Sí, Awor. sí, Ya, sí, ya. Pasobra simplemente ta p'esey. Como no, Esta- no esta a wordo está proba den estado, mejor keda keto, o sea, no. No bisa nada. No, pero tin hende nan cu pa error o pa nan no tabata sa cu tabata na estado, a haya vacuna y nan no tabata tin ningun efecto. O sea, wordo protegi, pero no tabata tin un efecto indeseable, ni cu baby ni cu persona, no? Pero nan ta prefera di mira tur cos cientifico y dice: no, si no no ta prob'e, no no por aprob'e pa bay. E virus tambe bay mas lihe cu e ciencia, no? Tambe bezig ta catching up. Ya. Nan ta bay mas adelanta cu nos. Correcto, correcto. Ta un carera, ta berdad. Ya. Ok, aki nan ta avisa pacientes cu enfermedad di inmunosupresion. Esey ta algo cu no ta totalmente berdad, no? Cuminsamento tabata tambe un debate cu paciente cu tin malesa cronico inmunologico, manera lupus, Artritis reumatoidea, artritis reumatoide, psoriasis. Psoriasis, multiple sclerosis, MS, miastenia gravis, etc. Cu nan tin cu tuma remedi nan cu ta cu monoclonal antibodies o cu cortisona, Moduladores, no? Inmunosupresores, etc. Si nan por tuma vacuna of no. Anto, tur mayoria di nan si por. Algun cu excepcion chikito no por. Pero no ta, pero ta algo hopi specifico di algun dia. P'esey si e recomendacion ta tur paciente cu tin un malesa inmunologico y cu ta bebe remedi inmunosupresor, mester bay puntra su doctor Su especialista si e por o si e no por. No? Y, por ehempel, na oficina di polineurologia, nos ta haya yamada di pashent cu tin malesa neurologico, puntrando y puntrando y puntrando. Mi tin esaki, mi tin esaki, mi tin esaki, mi por haya vacuna. Y esey ta e miho informacion. Yama pa dokter di cas, yama pa dokter especialista Puntra. Y puntra personalmente di mi situacion specifico si mi por haya. Ah, y si, loke e dokter ta avisa, esey ta loke mester no? Correcto. Ja. Ok, esaki si ta importante, personas con active infections, no? Infecciones activas. Por ejemplo, una persona cu tin tuberculosis, o pulmonía, neumonía o un malesa agudo, no por haye na momento ey. Tin cu warda cu e ta cura di su malesa pa haya vacuna, no? No, no ta bon, por ehempel, si bo tin kentura, si bo tin sintoma cu bo tin un infeccion activo, un caminda di bo curpa, cu bo ta bay haya vacuna cu un infeccion, no? Sino warda cu bo ta sinti cu bo ta healthy, no? Cu bo ta, cu bo ta sano, no? Y nan ta bisa akinan, bo por bisa Wilmer, contactos cercanos de COVID-19 últimas 2 siman. Kiermen cu si bo ta na risico di haya COVID y bo ta bay haya vacuna. Si, por ehempel, un persona cu ta biba cu un COVID patient y tabata den close contact, e mester warda su tempo di cuarentena. Ah, despues por. Despues e por haya vacuna. Ok. Ah, ta bien, ta bien. Ta bien, ta bien, te cambié. Ya? Ban cubri asina. Ya, nos ta next. Estamos en uno ainda. Ah, cinco. Los efectos secundarios son locales y transitorios. Si, esey nos a papia caba, efecto secundario ta local y transitorio, no tin problema. AUE 16. Hay más de 130 miyon di hende vacuna caba. Na mundo, na momento aki? Ajá. Y por ta mas, no? Pasobra, esaki ta tin 3, 4 dia di caba di slide, no? Mientras más rápida sea la vacunación, más rápido volveremos a la normalidad. Esey ta e intencion, no? Esey ta e intencion cu nos kier. No genera ninguna señal en resultados de PCR o antígeno, no? O Esey kiermen cu si e pregunta tambe a bin cerca mi. Si e persona cu ta haya e vacuna por haya e test di PCR o antigen test positivo. Absolutamente cu no. Si ta haya PCR o antigen test positivo, ta cu el a haya COVID, pero di otro via. Pero no COVID no di di vacuna. Vacuna. Pasobra e vacuna no ta duna responde pa duna positivismo pa PCR o antigen E test. Vacuna no ta bira di negativo pa positivo. Claro, pasobra e no ta contagioso, no ta infeccioso y no ta crea mes un particula. Ok. Ok? Ok, bueno, despues corda pa bin bek pa di dos dosis. Ya. Y no limita ningún tipo de actividad física o mental, no? E vacuna no ta limita cu ningun sorto di COVID, si, por limita e actividad física o mental, nos ta haci pa tur bida, pero no e vacuna. Anto, Ah, di seguro no tin miedo di Basta esey. safe, ya. Correcto. Anto, no, nos por bisa trobe, no, no tin miedo y dal bay cu e vacuna, no? Si. O kico ta advice cu bo tin pa hendenan eyfo? Well, esaki ta e oportunidad cu nos tabata wardando for di hopi aña, no? Hopi tempo, hopi aña no, hopi tempo di aña pasa. Hopi luna, no? Y nos mester aprovecha. Nos kier biba Normal. di normalidad bieu, ban yama asina, y nos mester protege no solamente nos persona, pero tambe nos famia, nos comunidad hende, pa biba manera nos tabata biba antes. Aprovecha e oportunidad aki, ta un speransa, ban vacuna pa nos por progresa, manera. Si, bay Mester back. So, mi kier economia tambe tur cos, tur Tur hende cos ta asina, cayendo. di tur hende haya y tur banda. Dus, misa, doctor tin algo bisa ainda? Bueno, un viaje más, quita el miedo, ¿no? Un miedo, el miedo es libre, pero el miedo paraliza también, ¿no? Entonces, está algo worldwide, mundial, COVID, el tema de COVID. Tur hende ta vulnerable pa haya malesa. Awor nos tin un vacuna cu por protegernos pa 90-95% di seguridad. Pa cuanto tempo nos no sa ainda, pero no tin miedo, tum'e nomás. Y pasobra nos kier biba un bida normal atrobe. Si, ami tambe. Osea si Dòkter Wilmer ke bisa algu ainda? No, e ta, mi ta kere ku nos ta papia basta, sufisiente pa hende tuma konsiensia riba loke ta Covid i riba loke ta vakuna i pone den un balansa. Kiko bo ta preferá? Un prik chikito ku no ta hasi un tiki doloso? Por ta bai flow un rato? Yeah. Of bo ta keda forever? Of bo ta keda ku miedo pa tur bida ku bo no sa ki dia bo por haya un e malesa di Covid. Sí, no, ami tambe ta kere, mi ta full eens, pasobra nos tin un ora y media kaba ta bai. Mi kier a gradeci boso inmensamente pa pa boso tempo, pa boso dispo disposi no, anyways, disponisibilidad. Disponibilidad. Corectamente, bo ta wak. Pa a bin den e show, pa a splica nos, mi ta mi ta hopi contento cu esey. Pa esnan cu kier registra pa e vacuna, Download e app di Aruba Health pa esnan ku no sa kon pa traha ku apps kiko bo por bai na kada MFK. MFA. MFA, sorry, MFA, bo ta bai MFK ta un partido politico bera. Bo ta bai na kada MFA, bo ta registra einan, bo por bel nan anytime of entre den siman, anto nan ta ora appoint bo. Si bo tin miedo dje prek mes, ku bo ta bai flou of so, manera Dòkter Wilner a bisa, bo ta bisa esun ku ta bai hinka bo, bisa li, ey, bo ke bai den un Sí, drumi un rato pa aplica Aha, pa esey tambe por. Pero mi ta kere hunto nos por combati esaki. Mi sa cu hopi hende ta skeptisch about e angua aki, pero at the moment mi ta kere nos no tin otro solucion na e mundo. Anto si nos ke bay bek na e parti normal, e unico cu nos por haci ta registra y tuma e vacuna aki. Dus tur esnan afo, Bai hacié, djis hacié, djis hacié. Pasobra nos tur ke bai bek, of bo ke bai sali bek, bo ke bai seka bo hendenan bek, bo ke brasa bo hendenan, bo ke, bo ke, kon, bo ke bida normal bek. Ami ke bida normal bek. Mi ke subi mi avion bek, mi kier bai un concierto, pasobra ni conciertonan nos por bai mas. Tur e kone mi ke bai bek, of festivalnan, kone ku mi ta gusta hasi, mi deporte, asta deporte ta para. Dus mi ta kere ta hopi bon pa. Gewoon no no ta cabes duro y y gewoon registra, tuma e vacuna pa asina pronto na Aruba tambe nos por ta normal bek y biba un bida normal. Un biaha mas mi kier a gradeci Dòkter Wilmer, Dòkter Roberto hopi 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 danki pa a join nos pa a splica nos en detaye ya kico ta e covid, kico ta e vacuna pa no tin miedo. Mi kier a gradeci nos sponsorsnan cu ta sopo y by the way esnan cu a a tune in awo. Si bo share e e live video aki, bo ta bai gana esaki. Nos ta bai anuncia esaki un djis aki pasobra mi tin ku bai kontrola ken tur a share. Danki na Brown Therapy, danki na Driftwood, danki na Redfish, danki na Seitar y nos ta topa otro siman ku otro tremendo show. Take care!